A Cai sy'n nesaf, gall ei wneud yn well a thaith o gwmpas tref Pontypridd yn y cymoedd. So, dyn ni'n dechrau yn y gwarchodfa natur, a wedyn dyn ni'n croesi lawr mewn I parc ynys Angharad, draw, a wedyn croesi A470, a wedyn lan I Common Pontypridd. A wedyn golygfeydd grêt o Pontypridd, ar dre cyfan wedyn. Dwi'n caru Ponty. Ond ychydig o bobl o oer hyn, ond Pontypridd yw cartref mynwesol ffwng. Croeso I Pontypridd. Diolch yn fawr iawn. Dyma ni, Craig y Hesg, bach o gwyrdd cyn I mynd mewn I tre brysur. Ti'n hapus o'na, Dafed? Wrth ymwneud, na, ydych chi'n lle diddorol iawn. Llawn ffwng. O, gawn ni weld. Gawn ni weld. Ro gyfledd y Belinda. Barod amdani. Trwy fan hyn. Arwch chi ferchyd? Dawnsio ni. Dwi'n meddwl bod y taith yma bach yn gwahanol i'r rhai ni wedi wneud, felly dwi'n edrych ymlaen at dangos pawb o gwmpas ble dwi'n byw. O ie, mae'n dre brysur, fi'n gwybod na. A I ddechrau mewn lle fel un, mae'n fod yn ffab, fi'n credu. Ti'n gwybod, bydd yn braf cael clywed safbwynt bachgen ifanc mor hyfryd ac ai. Wel, os gallai crwt gael gair mewn? Drych ar goeden un nawr, Cai. Be ti wedi sboto fan hyn? O, rydych ar ei orog un yn dringo fe. Ti'n weld fan hyn? Ie. Mae na'n meddwl bod y goeden yn marw. O, ni? Ydy. Linda, chi'n dda. Fi'n gwybod. Ond meddyliwch, ni wedi bod yn gyndo I. Dyfed! Wel, Ti wedi colli job ti nawr? I let him have his 5 minutes of fame i fe. Dechrau, ie, gwedodd Bedwyn, dwi'n meddwl, Bedwyn arian. O'n i'n just mynd I weid na, actually. Ond dwi'n meddwl, bod chi'n anghywir. Odw. Yndi, a rwy'n mwyn gallu cydfyw efo'i gilydd. Pidwch â gryndo, Linda. Ta'n mynd i'r ymdyn yma. Y ffwng feistr wedi rhoi Linda yn ei lle. O dda bod pobl yn ymgysylltu'r natur, ond weithio mae angen cwyro. Cael y ffeithiau cywir. Sori, Linda. Yn anffodus, dwi'n gadael y natur tu ôl I ni. Am nawr. Ond dwi'n mynd I dechrau yn daith lawr i'r dre. Gyd? OK. Mae hwn yn hyfryd. Barod amdani. Lyfli. Ac wrth ddilyn yr afon taf, yn fuan maen nhw'n cyrraedd y bont a roes ei enw i'r dref. Felly, dyma ni, hen bont Pontypridd. Waw. Eitha iconic yn Ponty. Felly, beth ni'n gweld yma yw'r pedwerydd fersiwn o'r bont. Ond y 3 tro gyntaf, yr afon di dynistrio fe. Ond mae yna tyllau fan hyn, sy'n eitha iconic i'r bont. Mae hwnna'n helpu'r afon mynd trwyddo, felly mae'r bont ddim yn cwympo. So mae'r overflow yn mynd trwy'r tyllau. Yn union. O hanesion yr hen bont I orchestion yr ifanc. So, weld bod chdi un o'r ardal, Cai, pa fath o bethau wedi wneud yn dy amser sbar? Wel, y peth dwi'n hoffi wneud yw dawnsio. Dawnsio? Ie. Pwy fath o dawnsio? Breakdance. Breakdance? Yes. Just o'ch bethau yn da. So, ers pryd ti wedi bod yn breakdawnsio? O, dwi'n meddwl ers fi fod yn fel 5 oed. Dwi'n cystadlu ar draws y gwlad a dwi wedi cystadlu yn Ewrop hefyd. O, waw. Dwi bod I Paris, Slovenia, Romania. So, So, llwyddiannus iawn yn dawnsio felly? Wel, falle tipyn. Hei, ni wedi cwrdd ar rywun enwog. Maen nhw yn y parc iawn ar gyfer enwogion. Felly, dyma ni Evan James a James James. Right. Ydy unrhyw un yn nabod pwy hwnna? Wel, Canu cloch. odi. Cyfansoddwyr yr anthem cenedlaethol. Ie. Fan hyn yn Pontypridd. Ie. Ond enw greiddiol yr anthem oedd Glan Rhondda, cyn hen wlad fy nhadau. Ife? Ti'n gwybod beth o'n i Faith ddim diddorol. yn gwybod na nawr? Mae'n gofeb hyfryd. Ie. Y rhan cyntaf, bendigedig, dim mor keen ar ardaloedd trefol, ond falch bod ni'n ôl yn y gwyrddni yn y parc. Yeah, it's just a park, isn't it? Mae Ynys Angharad yn fwy na parc, ar wahan i'r ffaith fod yna lwyfan bwrpasol yna mwyn I Cai ar ddangos ei dalent. Mae yna lwyfan fan hyn. Ac yn y llwyfan. Come on. Ti'n gwybod bod ti'n moyn? Iawn. Da iawn.
Oedd hwnna'n hollol amazing. A i weld wneud I waith fan hyn gytre, hwnna'n bod yn really special. Dim yn aml I fi'n bryn o eiriau, ond oedd hwnna'n wych. Am sgil, am ddawn. Ar ddechrau daith, o'n i'n deud, os o'n i'n hoffi gweld surprise, wel, mi oedd hwnnw'n dipyn o surprise. Oh, fantastic. Wow. Mae hynny siwr o fod wedi codi I farciau ryw chydig, a phawb yn dangos I gwerthfawrogiad. Mae gwylio y fath ymdrech yn unig yn ddigon I godi archwaith. Trwy lwc, mae bwyd ger llaw. Felly, dyma dad. Nawr, mae dad yma oherwydd mae wedi helpu fi paratoi picnic gyda chi gyd, I chi gyd, oherwydd bod e'n chef. Wel, cheto yw cael help proffesiynol, Cai. Os ydych chi? Ja. Y tad a'r mab wedi bod yn slafo drwy'r nos I greu gwledd. Felly, dyma ni pastis gyda lamb a tatws tu mewn. Said y Cymraeg I pawb. Wedyn, fan hyn, dyn ni'n cael rice wraps gyda veg mewn tu mewn. Wedyn, mae'r blodau fyna, ti'n gallu bwyta. So, popeth fyna, chi'n gallu bwyta, iawn. Bach o natur mewn fyna I ti, hefyd. Wel, oedd yn fusion o ryw fwyd Japaneaidd a Cerniweg achos oedd y pasti. Bach o hodgepodge o bethau. Ond oedd yn flasus iawn, chwarae teg. Joyous i'r cynno, yn fawr iawn. Ni wedi cael pastis to, pastis a pastry to. Nes I fwynhau wraps yn benodol, a wedig y bloda I rioed I bita blodyn o blaen. Ond ti wedi bita ffwng. Pastry'n yn dda, dy ti, Cai? O, diolch yn fawr, Linda. Right? Yn sgil, yn dyfa. Mae o, dwi'n rhywun o. Recna fi, dwi'n meddwl. Pastry'n hyfryd ac yn ysgafn, ie. Ond I fe nath e? Sa'n siŵr. Na, dim ots dy fi bod e ddim wedi wneud e unan. Mae o'n cochi pwyntiau am peidio wneud I gyd I hyn. Na'i gario fo wedyn, bod y fwyd y flasus. Sori, Cai. Iechyd Iechyd da. Barodd yr ewyllus da yna ddim yn hir, dwi fe. Bach o celf fan hyn. Popeth I ymwneud gyda Ponty. Ond wedi derbyn y bwyd, mae'n rhaid cael y steps mewn. Fi ddim yn licio grisiau, Cai. A slot yn nhw. Ac mwyn cael golygfa o'r dre, mae'n rhaid esgyn. Dwi wedi dod at I lan fan hyn, gan fod hyn yn y golygfa, wel, hoff olygfa fi o Ponty. Chi'n gallu gweld bron popeth o lan fan hyn. Ti draw i'r coed ar A470, mae tre Ponty yn gyfan yn y cefndir. Chwith polygfa, chwarae seg. Dwi'n licio natur o'n bech a bod y goedan yn y ffordd, really. Ti'n beth fi'n licio yw'r amrywiaeth o adeiladau ti'n gweld achos maen nhw'n dynodi gwahanol amseroedd yn hanes Pontypridd yn dyn nhw. Ie. Dy ti'r tai cerrig, teras, diwydiannol a wedyn dy ti tai eraill. Oes, mae tai cerrig yma, ond mae cerrig arbennig yma hefyd. Felly, dyma be dyn ni'n galw o gwmpas fan hyn, y rocking stone. Iawn? Mae'n pwyso tua 7 tonnell. Ac oedd arfer bod yn lle oedd pobl yn dod I cwrdd, felly oedd gorsedd Iolo Morganog sy'n cael ei canal fan hyn. Ac hefyd oedd Evan James arfer ddod lan I darllen farddoniaeth I pobl lan fan hyn. O fe? Ie. Ac yn ôl pob sôn, mae'n symud. Ond dwi ddim yn meddwl, dwi ddim yn siŵr. Ti wedi bod yna? Dwi wedi trio, ond dwi ddim yn symud. Falle os ti'n trio, Linda. Beth chi'n trio gweud? Mae'r haul wedi bod yn gwenu troi'r dydd, dwi wedi cofio'r ffeithiau I gyd, ac ie, mae wedi mynd yn rili dda. Mae'n neis I fi fod yn gallu ddangos ardal I ar ei orau. Grŵp help? Do, mae wedi bod yn ddiwrnod llawn surprises. Bach o amrywiaeth, bach o bob dim heddiw, really. Nath Cai, job yn da fi'n credu. Oedd y bwyd yn wahanol. Yr uchaf bwynt oedd y dawnsio yn y bandstand. Oedd hwnna'n anhygoel.